Biyag ti tao. Agpakada akon, LV bakit? Makikita ka ni boss. Iti kasta makatipi na kini plate. Di mo liplipatan tagipaw iti kwarta ha. Di ka mandanagan bakit? Uri awan pa anak ta, rumbang la suportaran nak ta asawa nakit nga rod. Wait, basta ano samlang ti aguray. Tayo gimi pa ilang ti kontrata may. Amang ano saan ko amaala ada gusto sweldo. Apay, di mo mabalin ti bumali aya. Kababay samot, bakit? Agaramit ka ngamin iti pamuspusan namad. Tapno ta maipaw itwa kwarta kanyak. Saan mo ta mabalin na baybay anak dito'y Napudot manan ti ulom, bakit? Di ka madanagan. Taamok ti responsibilidad ko ken ka nga asawa. Unay kamatan, LV anak ko. Imbes nga gururay ka iti ipaw iti asawam akwarta. Agtrabaho ka kitdimot. Awan pa'y mat anak yung kan Julius nga si kaswag ko ma. Saan mat siguro adakas no dumawat akiti suporta ka ni Julius. Taasawak mat dayjay nanang. No may papan mat iti anak, amangan no talaga saan kami na madan iti anak. Taamo yung mat, adayo tiba iti tawan mi. LV, Nasurukan na talo at tawon nga dandan na kami ngam awang paylat anak mi. addan tulata anak ko. Saan pa'y siguro at tiyempo. Ngampatyak adumteng to. Saan samatan nga agtrab-trabaho ti anak mo, Maray? Kasadot nan tagtrabaho mare. Umanayan kan kwa na ti ipaw-paw it nila kay na akwarta. Awang pay mo't anak da ka ni Julius. Mabalin na tagtrabaho no kaya na. Kanayon kumet abagbagaan. Ngam di nakipangpangag mare. Kasano nga ro na makaurnong da, no di na matulungan di asawa na. No aday bagak makaunget-met. Napudot pa'y akanayon ti ulo na iti asawa na. Naimbaglaki din ata na anos ni Julius nga asawa na, Maray. Ay naku nampay mare. No sabali laeng ni Julius. Jakla amon mare. Tadamot gaya man impaw it ni Julius akwarta anak ko. At dananang 10,000 laang. Laeng. Lalaeng lati 10,000 anak ko. Ay na, manumula na ta 10,000 ngay. Dakulin agatad day ta 10,000 anak ko. Nagngina ti magatangitan. Manumula day tangay. Apay ay akas ta ka anak ko. Kasla kanayon anapudot ti ulong. Ay, saan ako na naragsakit ti biyag ko itananang. No amukla kas ti pagbanagan ti biyag ko. Saan ako man nakikalkalay sa idi ka ni Julius. Ha? Makaburing mo tawan na na. Manula ang matatawan ang nagdin na kayo anak ko. Di kay mapukawan itinamnama. Ited to ti apo day takada kayo. Urayin nyo laeng. Ay nananang, jakon namnamaan na dumteng pa'y dayta. Ay, pampanunutok pa'y kiti na sinaan ni Julius. Anya, ay sus, pangaasi manak ko. Di ka agsaw iti kasta. Nasaya at atao ni Julius. Di mo kumasaktan ti tao anang ipatagken ka iti kasta unay. Kas makita mo't, ar-aramiden na ti kabailan na. Tapno maited na amin ti kasapulam. Makitinulong kakit di iti asawam Saan aday ta sinsina ti ibagbagam anak ko. LV? Ha? Roldan? Kunak tumat. Si Kareta. Naimbag man ta nagkita ta dito paradaan. Kumusta kan? Ay, nasaya at latamat Si Kangay. Nasaya at kunam. Iti kasta alangam. Kasla na dagsen unay ti parikot mo. Ay, saan mo? At dala pang panunutok. Kaano ka pa nagawid? Hindi namin sa nakalman. Nagbakasyon na. Tamadimat ng trabaho akanayon ti aramidan. Ay, wana. Mayat matlaang nagbakasyon ka tap na makainanakamat. Wan nga rod Bakit kasano? Dumagas ta pa ijibalay tagkapita pa. Pagis istoryanta. Ay, kawana. Awan matlakadwa kay balay ita. Maburing ang awan kadkadwana.
Kat, kumusta kayong mutan itinobyam ngay? Awarin na. Nabayagan na nagsina kami. Ni, apay mat ngay? Talaga siguro asana da kami tinaituding para iti tunggal maysa. Da kayo nga. Kumusta kayo matan iti asawam? Kastila ta. Aging gay ta awang pailat anak mi. Kasanumat namin. Kanayon nga awan ije balay. Adayo a lugar tayan ti trabaho na. Sagpaminsan lang agawin. Narikat ti kasta. Awan lang arudan anak yo. Sa adayo kayo pa iti tunggal maysa. Ay, ditan pagsaritaan ti may papan iti dayta. Ad dala masair tirik na. Ta talaga masursurunak, Roldan. Ada akon bakit? Ni, unak man no saan pa yan alpas di kontrata yo? Makabulan lang ang sipon ng rugi kayo? Saan pa? Hanggang nagawid ni boss. So, nakigida na ka nagawid. Kan mailiwak namin kan ka. Bakit? Anya? Arakupan ka mar? Agdigos ka pa'y mo't ha? Kas na di ka nagdigos mo't iti manungal daw. Napudot ti ulom sakbaya mimanawak. Ita na nagawid ako. Napudot lata ti ulom. Apayaya. Ay, di mon saludsudan no apay. Tama nga no di mo magustuhan ti isungbat ko. Kano nga agsubli kay ti pagtrab-trabahwam? Talo nga aldaw ko ditoy. Makigidanak manen ka ni boss. Nagpaot mo tatalungal dawan? Nay, apayakas pati sa umngay, bakit? Saan ka kani ang naragsak na nagawin ako? Tsak amukan ka. Nakitak mo't nila kayo mo hindi kalman. Nagawid mo't kaya. Wan, kasubsubli na lang itagsapa. Kurak man o saan kayo nga okay? Talaga mo ta saan? Mapilpilitan naklaan. Anya? Idi pa ilan napalabas sa tawo na kayat kwa sinaanday dya tao. Isumot lang awan anak mi. Saan kaya nagpa-check up? Ay, sana nakasapulan dayta. No adda di salamat. Ngamnawan, kasta talaga. Ay, wan gayam. Agsubli ka inton bigat ije Manila. Saan? Well, haro ti agur ore at trabaho ka dyan. Ay, no kasta nga ron. Masapol nga agenjoy tang agkuyog. Tadita ang muno kaano man ang agkita ta. Maray, nakitak mo ta nagturong ni LB iti balay daruldan iti naminsan nga aldaw. Ha? Nukasta, nagawid din ni Roldan dito'y lugar tayo. Wen maray, Dito yan nga agnaad. saahan, nagbakasyon laan. Nagpa-Manila itagsapa. Di mo't nagayan ayat dagi dya adwa iday. Wan mare, ngam idi dayta. Ngamapay nga ginggay ta ka madlawa close dalata. Na istorya mo lang ti karuba daruldan amaya ti kakatawaan da. Kabayatan ti panagsarita da. Ay, Ah, angam sa bagay, awan mo kinidakas na nagkinumusta dalaan. Tidakas na ka nagsinublyan damanon. Tanay, ada mga rudasawa dyan anak maun. saan ang mabalin ang mapasamak dayta mare? Jak ipalubos nga agbasol ti anak ko. Elfe, pudno ay ang agkitkita kayo kin ni Roldan. Ado ti makakitkita kada kayo. Saan mo ta kanayo nanang? Namitlo laang mo. Apay ang masapol ang mapan ka iti ayan na. Si kamot ti mapmapan ijay balay da anak ko. Apay, anya launay ayat ti gaggagaraom ijay. Ay na, agsarsarita kami laang. Agkinumusta kas jay. Yibkas na dagiti parikot na. Ganti parikot ko. Dagiti parikot mi adwa. Ammo manak ko, saan anasaya at ikastangar aramidem. No adaman rumbeng apangibagaam iti parikot mo. Dayta ket siya, wano ni Julius nga asawam. Saan ket ajay ex mo? Agraman day taabanag, ikanyo pa iti Malaysia mo. Wan taamangan no day tanto ti pakadadaulan ti relasyon nyo iti asawa. Nang runa ket adda na palabas yo iti dayjay Aroldan. Awan dakes nga raramidan minanang. Da kayo lang tagpampanunot iti madi. Ikanyo iti dakes sa kay papanan tararamidak. Di kay kadi madanagan ta nagsublin ni Roldan iti Manila. Nay kita di ka agar aramid iti maikaniwas anak ko.
Liklikam ko ma, tagbasol. Hello, Roldan. Hello, Elfie. Anya kay plano? Kaano sumurot ka dito Manila? Adda ka di pag naadakditan mo bilang laang? Di agnad ka niti pagkababanga. O sige, Kaano nga rin nagbiyahe ka? Kailiw ka, Elfie. intun bigat. Sabdan nakto O sige. Sabten kay terminal ti bus. Awagan na to, nada ka ni Jai. O sige nga ron, tagin paki akon. Oh, agyaman na. Nagkita tamanan, Elfie. Adayo ka diti boarding house mo dito eh. Medyo. Ngam adda motor ko. Iso ti pagluganan ta. O sige nga ron. Amok amabisin kan. Iso ang nagluto ako iti paborito amasida iti boarding house ko. Lukas na. Kabisadong pa ti paborito ka masida nga aging kaita. Siyempre Naing bagkapay, sweet ka lang unay kanya. kaput ay-ayatin ka nga aking gaita. No saan ta siguro ang nag-break iti? Amang nga nadamot ten anak ta. Wen nga rod ngam sana bale. Nagsabat man ng tidanan ta, Roldan. Madanagan mare. Jak makontak ti anak ko. Apay napananaya, Maray. Jak nga rod ang mo mare. Di mo't nagpakada alimwar. Kan awan ti dadto maakawas na iji cabinet na. Napanan na nga tangay. Ay, anya ngayon ti baga kan Julius no agawin. Mamangan mo no si Morutan ka ni Roldan. Day tamat laeng ti atap ko mare. Ngam sapay la kumata saan. Diya kung maawagan ti asawak nanang. Sa dino ngayon tinapanan na. Pasensya kan ba? Jak nabantayan di anak ko. Oh, nawamasigurong kanyak na Elvie nanang. Sa bagay, nabayagan ang adlaw ko at timam na iti panakilangan na kanyak. Gapo siguro iti kaawan anak mi. Isa limamiis ti asawa kanyak. Isa nga awan maramidak, no din akong ay-ayatan ni Elvie. Nasakit. Jak mabalin nga ipilit ti maging kanwana. Sapay ko maaatagawid mo't laeng ni Elfie. Baro. Kita ang ti result ti pregnancy test mo, Elvie. Positive. May sakon nga ama. No kasta. Talaga ama si Kugak. Well, ang apakas na saan ka naragsak? Kwa, saan man? Naragsakag, Roldan. Ag-celebrate ta. Manganta itirwar. Groceries para kada kayo nanang. Ay na, agyaman aklaunay, Julius. Do atawadan tinapalabas sipod nagtalaw ni Elfie. Ngam malagip mula tamot agpasyal ito'y balay. Saan ka nagbaliw, Barok? Wala, tanasaya at kayo latamot kanyak nanang. Kanda kayo, di pamilya. Amuyo met, ajak pulos na am-am mo nagiti dadakkel ko. Di ka madanagan. At daman, wano awan titad mo kanyak. Kan oray adda parikot, iti nagbaetan nyo iti anak ko. Ibilang kalatakas anak ko. Takamang kan ti pamilya mi, Julius. Ay, Mari Teresita. Nakitak mo tanaga po ni Julius di tabalayo itay. May nang itulod iti groceries, Maray. Ay, nanagkasat ka. Nadan kay timanuga nga nasingpet. Tawrain sukat anak mo. Dakkel at respeto na kung kakatugangan na. Kinapudno na. Maasyanak iti manugang ko, Maray. Amok at tunggal mapan iti balay. Kat namnamaan na amadanon na ni Elfie ijay. Ngam kanayon amapaay. Ay, piman mo't nga rod Kat, kumusta mo't nga ni Elbay? Tinao di adamag ko kat nagpas ngayon. Ija ka mo itamari. Nabayag moten ajak nakasarsarita ti anak ko. Jak moten makuntak ti sigud an amber na. Amangan no nagsukatan. At damadmadlaw ko, Elvie.
Anya day ta, Roldan? Kabayatan ti panaglabas ti aldaw. Madlaw ko asaan ko akarupa ti anak ta. Ah, Awan na pulos imalaan na kanyak. Patumot lang ti mangibagbagay ti dayta. Saan kung sama taputot ti anak ta? di ka kumamatag sawi ti kasta, Roldan? Pasensya kan, ngam sa bali ngamin ti marikliknak. Nagululima kak lang. Siyak ti masaksakitan iti kasta nga ibagbagam. Agpudno ka man kanyak. Siyak ka di ti ama ti anak ta. Unay kamatan. Kastapay lang ti damagam mat. Amumot nga da napasama kiti nagbautan ta. Idi nagbakasyon kay di lugar tayo. Wala ngam saan ka di anagawid mo't lang ni Julius iti dadya abulan? Ah, So pasensya kan. Ngam jak maliklikan ti agatap ka nagdwa-dwa. apay ang masapul nga aramidam ti kasta, Roldan. Pasensya kan. Ngam dahito lang ti amok apamuspusan. Masapol nga da maarami da proseso. Tapno maduktalan no pudno asyak ti ama ti anak tawo no saan. Apay lang. Kaya't kung agulimag ti panunod ko, mariribukan ak namin. Saan ang may liba? Kain ingas launay ni Julius ti anak ta. Pangasim ko, Maroldan. Saanan ang masapul nga aramidan ta ti kasta? Di naklapdan iti kayat kong aramidan. Nakasaganak nga gastos para iti dayta. Tapno agulimag ti panunod ko, kan amok ti aramidak. Kasanon no ni Julius ti maduktalan nga amana. Anya ti aramidam? No kastaman bilang ti resulta ti amin. Nasay-sayat nagsinatan. Anya? Husto ti atap ko. Sana siyak ti ama ti anak mo. Pangasim, di na kami kumapapanawan, Roldan. Saan ka di nagsaritaan tanti may papan iti dayta abanag? Ano maduktalan asa na siyak ti ama ti ubing? Ang sinata? In sakripisyok ti amin para kan ka, Roldan. Amom dayta. Jak kayat ataripatwan ti ubing asaan met na nagtawad kanyak. Isong aging pagikan tapumanaw kayon. Di mo ipabaklay kanyak ti responsibilidad ni Julius iti anak na. Kasaan ko aputot dayta? Ay na, baragsakan aklauna ita na lagi piyot inagpasyar, Elfie. Ay na, nag-cute to'y apo ko. Agsubli kami iti anak ko dito lugar tayo, nanang. Ha? Nagsina kami ka ni Roldan. Naduktalan na asaan nga iso ti ama ti anak ko. Ha? Anya ti kayat mo asawan, anak ko. Diyak mo ama si Kugak idi si Muro taken ko na. Iso ni Julius ti ama ti anak ko, nanang. Anya? Ay na, sigurado ang maragsakan ni Julius no maamuan na dayta. Pakawanin dak ko, mananang. No adaman rumbang apagkidawam iti pamakawan. Dayta ket ti asawam anak ko. Ay na, umay kumamanan ni Julius. Ha? No kasta? Umay dito ni Julius, nanang. Wen, anak ko. Ket uray di na ibaga. Amok lata tunggal umay dito'y balay. Ket namnamaan na nga adda ka amadanon na dito'y. Pagbabawyak ti panang panaw ko kankwana idi, nanang. Saan pa'y anala daw ti amin, anak ko? Mabalin mo pa'y ti bumawi iti asawam. Sigurado ang mapakawan na kadayjay. Nang runa ket adda anak iyo. Kaano nga tanga umay pumasyar, nanang? Binulan ket nga agawid dito'y balay. No daduma matulog pa iti silentyo. Uray na dagsen ti basol mo kankwana. Ket mariknak ang mailiw latta ti asawam ken ka, anak ko. Kumusta kan, Julius? Oh, agyaman ak na nagawid kamutlangan bakit? Sapay lang kumata mapakawanak. Nabayagan na napakawan ka. Kailiw ka launa yan. Mano at awan na di ka nakita. Saan ka pa makontak? Amo ka na dagsan ti basol ko kan ka, Julius. Nasayat ka lang na kanyak. Kada kami kaninanang. Gapo, taiso ti may parbeng. Nakariingan to'y apo ko. Ha? Iso ka ni dayta ti anak niyo ka ni Roldan? Saan, Julius? Sikat ni ama to'y anak ta. Ha?
Di nakman rabakan, LV. Pasano ko mapasamak ti kasta. Inyawid ko ti papeles a pamanak nagasaan ni Roldan ti ama ti anak ta. Iso ang nagsina kami, tadi na maaklon asaan na apo to timpas nga ko. Anya. Diyak amo ama si Kuga kay di pimanawak. Kat sika ti ama ti anak ta, Julius. Kas makita man, kayang ingas mula unay. Diyos ko. Karbon ka, ti anak yu, Julius. Agkarupro pa kayo launay. Oh, agpaiso ka ni dayto, ya bakit kita kan mangmangag ko na ng LV. Wen, Julius. Kat agyaman nakta si dadaan kalata mangawat kada kami. Ay, ayadan ka. Sorry talaga. Ay, ayatin ka mo't asawa. Oh, umak man ti anak ta. Umay ka anak ko, ha? Patpagin kayo, nay. Bakit? Mga baruanan tayo. Wen, kat ikarik ajakon aramidan ti naramid ko iti kalabas. Biyag ti tao. Hildaw, anak, inyagan kayo itinatag ken prutas. Ay na, nagado a prutas dito syudad. Makagata nga kiti prutas kan natin dito. Ay, presko anateng dagito, yan ako. Ken awan spray na. Ngala, umunag kayo. Nagrugit pa'y matabag asa ko nga imutyo. Nadalos na ito yan ako. Namansyahan lang. Okay, nangan kayo. Naibostin na po, nalpas kamin anangan. Agluto ako no saanan. Ay, uray sanay na kapi aklatan. Nakamukay nga ron. Agluto kayo ti dano mapagkapeyo, tanay. Anda ko ko. Lola, kumusta kayon ngay? Namiss kayon. Arakopan kayo man? Ay! Ay, naapo kaya. Kailiw kamutan. Ning karigatak ti ang biyahe. Tapdo makita ka laing apaw. Agyaman ang tabi masyar kayo, Lola. Kanayon mo ngamin abisi ni Daddy. Iso adi kami makapaspasyar di probinsya. Kaya't ko ti agawit ti Chang, awan kaduak. Di nakpalubusan ni Daddy no may saak ang biyahe. Nalala, sana bale. Habang kabaulak pa iti ang biyahe, ikarigata. Tapno masarungkaran kayaw. Di kay pa'y nga ron agaw awid, Lola, ha? Agpasyar tayo inton awan klasik. Ay, wanlat apaw. Sana balay, taadda nang ibilinak kadagiti dingwin ko ijabalay. Isuda pa ilaang ti makaamaw. Uray, makalawas ko dito'y balayaw ta. Kaya ko nga iliwan da kayaw apaw. Mais, ayabang ni Lola mo, tang merienda tayon. Naluto kong ti merienda tayo. Ala, umay kayon, Lola. Agay ayaban ni Mami. Nagluto ngamin iti merienda tayo. Umay kayon. Apay, kaano ti awid yun nanang? Di kay pa'y agawid aya. Saan pa'y anak kaw? Iliwag pa'y ti apo kaw. Anda klase ni Miles. Di na masangot ti makiiniliw ka na kayo. Umadaling ti examen da. Masapol nga grebyo, tanay. Kaya ta bumaba ti grades na. Ay, kastaya. Ay, jak amaw nga eksamin dagayam. Uy, examen da. Ipamay sana ti agribyo. Sige nga raw. Agawid ak inton bigat. Masapa akton. Agpasentro a kita. Makisabay kayo. Tay tulod kayo di terminal ti bus. Ah, Narigat ti lugan no bigat. Tanay, weekend manan. May mayat no itan ti panagbiyahe yun. Sige nga rod. Mabiit laeng. Tagrubuatak nga raw da anak kaw. Unay kamutan, Hildo. Apay nga pinagbiyahem ni nanang itay malam. Inton bigat ko man Jak maanusam ti kinaangdod na. Nagalas matikas ta pa nagsasaumon.
Inamday jay ngam kas na ti bagbagam. Katakpay sumat. Nagangtod nga oray agdigos. Takasano, dinan sa ngamin tarimaanan ti agsabon. Ay nasana na sayati kasta pa nagsasaum iti inam. Amom siyak ti masaksaktan iti kasta nga ibagbagam. Di ka kadimasyan iti inam? Kat idi ubingak. Naasyan nga rod kanya kalaman. Ha? Imbatinak iti kabsat na. Kat simurot iti may kadwang asawa na. Pinanawan da. Lakay. Tinapalabas kat napalabasan. Di mo sang kalagip. Di ka kumagpaidagal iti nasaam ang napalabas mo. Nagbabawyan mo't ni nanang ti amin. Saan ka di? Wan, ngam ado arigat ti napasarak iti sidong ti ulitag ko anang ibatyan na kanyak. Naparigat ak iti trabaho ken kabil. Ta naulpit ti kabsat na anang parakkel kanyak. Nala, lipatan mo dagita. Tinapatag. Napagadal na kati ulitag mo nga orekas kasano. Kat addan na pinta sa trabaho mi ita. Wala ngam ado arigat ko iti kalabas. Sakbay anagunod ko ti arapaap ko. Kat talaga akastaa. No anyaman tinagbasulan ti inamkan ka, pakawanam. Di ka kumagimula iti sakit tinakam. Kandi mo gurguraan ti inam. Basol day ta iti namarswa. May isa day ta kadag iti bilin ti Diyos. Honor your father. At dayta ka manan mari. Kasabaan nak manin. Makaringreng kan. Hildo. Kala, maturong takit din. Rabiin. Ragda pa manan piling. Ijayag ti anak mo manan? Wide manong istaw. Napan kuman sinarungkaran, ida. Tanabayag, adida, nagawawid mo ngamin ito'y probinsya. Lapan ka manan nagdawat iti kwarta. Kanayudam samet ten ti mapandumawat iti kwarta ka ni Hildo. Isun sabat nga awan may itid na kanyak taon unaam adaw-dawatan. Nay, ay saan ka ba guys? Diyak agdaw-dawat iti kwarta ni Hildaw, ta mabainak. Rumang laeng agbain ka piling. Dahil ibasit ni Hildaw, imbatim kanya. Siyak, tidimbak ka lang na. No saan agapo kanya? Saan anak kaadal jay anak mo? No saan agapo kanya? Saan kumaanapintas ti panagbiag ni Hildaw? Ba nagapagyamyamanakin ka, kabagays. Nga may hindi mo binaybayan ti anak ko. Wala! Isano mabalin? Di na kung unaan nga agdawat iti kwarta ka ni Hildaw. Tanay, di na pa'y nasubadan ti ado arigrigat ko kenkwana. Adaak, tao mayak dumawat iti kwartam Hildaw. Tanay, gumatang akmanan iti agas tao. Manumanan ti dawatin nyo aya angkal. Nay, mapilpilitan kan sabat amang tad iti kwarta kanya. Ibagam ano maditinagam mo? Laglagi pa ano saan agapo kanyak? Saan ka anak kaadal? Mano, ti kasapulan nyo akwarta, angkal. Tukay lang, hindi nabati akwarta. Apay ngay, nayunam 5K ti kasapulak. Awan mat nga rod, angkal. Diyak pa'y ngamin nag-swill daw. Hala. Yung mo ti 2K, ta sumarunon daw tayo 3K. Kanaw ti swildam ta agsubliak tumanag. Inton umay alawas ang kail. Itad mon sabot ngamin iji inam ti swildam. Padaya na itultulong ja inam kan ka, idagad alal ka, kitawan man. Jak init ka ni nanang iti kwarta ang kail. Rumbeng laeng, taawan mo't inyam ambag na, idagad adal ka. Dahil ta kumati, panuluta Hildaw. At dan urnong tahildo. Apay nurugyan kan tagi patakder iti balay tayo. Tapno saan tayo nga agab-abang. Nagdakkel ngamin ti abang tayo dito apartment. At dapay pangusarak iti urnong tabakit. Pag negosyo takit di pa, tapno umado. Anya ngay ang negosyo. Agbay and selak iti second hand halukan. Anya, amom ayat agkita itilugan. Kaya't ko asawan, amom timang kilati si tilugan, madadadaal na wan maawan? Amok matag maneho. Wan, amom tagmaneho. Ngam di mo amo timang kilati si tilugan.
Kasanon no makatumpong kay ti adadadaal na. Saan? Negatibon tumot naman di pampanunutan. Basta siyak ti makaamo. Hello, Uncle. Hello, kanakan. Nakaawag ka ba? Hapay. Amangan nadamo yung ala ko alugan di talugar tayo. Ibagayo kanyak, tagatangan tayo. Sa tayo ito ilako matit sa balay. Ay katuan Basta nabingay ko Wen, Uncle. Basta tayo kondisyon alugan ti kita nyo. Bayat na ita negosyong kanakan. Sige, tanong adna amaw, ibagak adaguskan ka. Alang aro, Uncle. Pakaamuan na to. Ay, mabitlaan. Nagsuldo kan, umayak ni tata, umay ko alaan, tay kurang mo kanyak. Ha? Kwa, na-delay ti sweldo mi, Uncle. Ag-text tulatan. I-text ko no adan. Sige, bye. Napintas mo day ta nagatang walugan lakay. Natawarak iti husto na ta, bakit? Ilako kiti nangingina. Kat adangarod pang ilakwam. Ado ti buyer, basta may post iti social media. Naisagana kung tibado mamang opisina, Hildo. Ingkagdigusan Jak sumrek ita, Mari. Apay ngay? Anda pa panak. Isabat ko tilako kalugan. Ada yung amin ti pagkapon na. Sayang da dyan o jak sabtan. Sapay sure buyer da dyan. Anya? Kat nagpakada kay di opisina yo. Ag-teksak tulatan no madamdama. Ibagak nga da emergency. Naimbag nga oras mo, anak ko. Ada awit ko aprutas kenat natin. Pabigla-bigla mo tiyo umayo nanan. Anyat gagara yo aya. Awan pa'y kwartak. Ay, sana kwarta ti gagarak, anak ko. Umayak umilaw. Ngala, sumrek kayon. Agam na ikatan nyo na ita nakarugurug ita sapatos yaw. Ay, wait, anak ko. Kumusta kayo, Lola? Imbag man tayo may kayo. Kailiw kayo manan. Awin uray siyak, apok. Kailiw kayo mutain. Isuhain ka gumaak man na yung tinagbiyahe. Di kay paagaw-awid, Lola Tayin tayo agpasyar no awan klasik. Ado ti tarakan ni Lola medyo balay na. Di naman pali na panawan na gijay ti mapayag. Ha? Ay, uwan, apok. Agsubli ak tumanay numaminsan. O niya, agawid kayo mo ita nanang. Tapno amok no ipalugan kayo iti taksi. Ay, uray masapa akton no bigat, anak ko. Irar mo itong araw doon tayo may sakod son, Miles. Maturog ni Lolam dito sa alas. Agkayda kami na ijisilad ko, Daddy. Anya? Agsukat kayo itong araw, nanang. At pagsukatan niya, ngayon nalayaw. Naawan, pabuluda mo, Miles. When, Daddy? Ingkamot kasarita ni Nanang Isungarod nga imay tao may umiliw. Ngam di mo kasarita. Ay nasikan, no kayat mo. Busy ak nagbirbirok iti customer dito cellphone ko. Manipod ng negosyo ka. Tay talatan cellphone tayan ti atensyon mo, Hildo. Talaga akasta ta negosyo nga ron. Di ka pa yan sumsumrak iti trabaho. Adun tilangan mo. Jak sumrekan, ag-resign akon. Tay pamaysak ti panagbay and sell ko itilugan. Dakdakkel ti kita dita. Anya? Sayang di trabaho, Nagrigat tagsapul iti trabaho itan. Sana bale, tamay mayat ti kita iti negosyo. Kas makita mo, nag-trip return nung ta. Rumarta man na masapain ton bigat. Taad na mapan ko alaan na lugan. Gatangik da jay, tay lakok manan itinangin nina. Agbiyahe ak ita, Jenny. Mapanak ijayan da insan mo ahil daw. Ala tatang, anya man ti aramidan nyo dyan. Inkay man agdawat iti kwartan. Ay di kay lagbain. Kano awan ito na, pilita kaya. Di kay lagbabain na mapan agdawdawat iti kwarta.
Apay, ino sa nagapu kanya, nakaadal ayan Hilda. Tatang, at adumutla at irigat na ng paadal iti bagbagina, hangim da kayo. Agulimak ka, no awan mayat nga bagam dyan eh. Mala, mapanakaw. Tanay, ang mga nuuna anak manan niya antay mamapanagdawat iti kwarta iti kasinsilmaw. Lay, anda kamot kayam dito'y kabagays. Ay, awan nga ruden naunaan na kaon. Ha? Naunaan nga. Adi mawat iti kwarta ni Hildo Manaw, tintinnakin ka. Ay na, saan na day tatigagarak titoy? Umayak la umililiw kadakwada. Anda kayo manangkal. Ay, wala. Naibos man ti kwarta kaon ka anakan. No kaya tiyo, sumurot kayo kanya. Tada pa panantayaw. Ada mapantay kita nalugan. No may lakok na jay. Ikan kayo ito itibingay yo. Basta ko yung ganda. Ay, kawan Jak sumsumura ka iti trabaho. So, di kayon mangnamnama iti maswildok ijayang kal. May mayat kita kiti panagbabay ansel ko iti lugan. Ha? Kasta aya. Malangaron. Kuyugan ka kaanakan. Naglakamat ti panang tada iti na iti alukan ng Hildaw. Napintas ba? Bueno, ruwan alaan, tinapintas. Napintas sa amin ang kul. Amoy matan, ti kinalain kong agtawar. Tinawarak iti husto. Okay. Agawid na nga roday. Ay, wana. Ala, yawid tayong tilugan na ginatang ko. Numalakok itinangin na rito. Ay, sos, tsamba, angkel. Aniyamot na itigalan dito, ay. Pero may asang at itay. Sa ita, pirmi man na pasalaw. Meron na. Esos, awan pininuto yung lugar, angkel. Apa niya eh? Esos, angkel, may itong partayon. Sapay ko mata makala sa titipagad na tatang kan insan Hildo. Yan nga ro, Jenny. Nagkararag tayo. Asapin ako matay spalan ni Apo dang agpadpada. Hildo? Ay napo, agyabanak, tanakapuot kan Hildo anak ko. Ha? Ayan ko. Apa yan nagsipngat? Awan silaw. Rabi ka di. Ay, anak ko, haya. Lading ito nga ibaga. Saan ka na makakita, anak ko? Kanya. Apay. Naapektaran na giti matam. Gapo iti pan nakaidong partilogan ngayon manehom. Kanya. Apay nga eh. Tsaka iti agbali na bulsag. Tagainap ko malaang na ito eh. Apay, tsak may karaw ti may sangay imak. Anak ko, awan at ti may sanga imam. Naipit ka nung amin itilugan. Saan? Tsak kayo tayo tiya mapaspasamag. Sana mapalinti kastoy. Anak ko, aya. Tatang, agsimpa kayo, tapakanin kayo. Suwan kayo, tatang. Abay nga yakas ko tinagpampanagakarak ko. Ay, nagarasan tiksura ti rupak. Urayin tatang. Tinapatag na ispal kayon. Ang babawi akasumurot ka na hilaw. Ayam naladawan sa amin. Nutsak ko man na pa na di balay na. Saan ko man na pasamak ni kastigan niyak. Kapoy ti kinarupa ti kwarsak. Nipasubo ako. Ston, ala, nasaya at mo't tan na amiris yu dayta. Agpaimpag kayo, tatang. Mari, di na ko may suksukat iti sa bali.
Di naksinsinaan. Nore, kastuyan tinagpampanagak. Jak marami dagita nga ibagbagam lakay. Isu na lang tamasapol amang gedak. Tani, saan kan ang makatrabaho? Isu asyak ti mangged. Pasensya kan, Mari. Jak nagayatan ti kasti anak banagak. Wen, amok dayta. Basta timakunag, kat palubusan na kagtrabaho. Tapno da pagbiag tayo. Alawanan, basta di naksinsinaan pangasim. Ang mga numaumakan kanyak at sumapol kan iti pangisukatam kanya. Jak marami dayta ko nakmat. Iso pang nga asim. Di na kumamat pagpanunutan iti dakes. Nanang, da kayon ti pangitalkak ka ni Hildo tani. No jak aggunay, awan pagbiag mi. Awan pagadal ni Miles nga apo ko yun. Anyat kan wasawain palasang ko. Aga brodak nanang. Kat asikaswan nyo pa'y laang ni Hildo. Pasensya kayon Awam mo't sa bali apang italkakan ko Uray yawit nyo pa'y lang iti probinsya ni Hildo. Kan ag-transfer ijayan ni Miles. Tay jayan nga giskwela. Ay ko, alawan anak ko. Awan problema dita. Ay anusam nga ro ti balasang ko. Pasensyakan. Ta kasjay mutten tinagbanagan ti anak ko. Saan na makatrabaho. So kapilitan asikan ti mag-guide. Nanang, ayan niyo. Nanang, Ay, apay aya anak ko. Matapati itong itinusina. Apay, ada ka sa pulam. Nanang, umasidig kayo man tarakupan kayo. Nanang, Ay, anak ko. pakawanan na ko mananang. Dakil tinagpasulak ka na kayo. Ay, awan baso mo kanyak, anak ko. Anta nanang, kinaturuman kayo ti kalabas. Idi sa anak pa kastoy. Kasalasaan nga ina ti pangibilbilangak ka na kayo. Itala amiris ko. Sana rumbang tinararamit ko iti kalabas. Pakawanan da ko nanang. Ala, bye-bye abon dayta. Awan kanyak da itay anak ko. Patpatkin ka unay nga anak ko. Isu nga inaw-awat ko amin da kita. Adumot la tinagkurkuranakin ka iti kalabas anak ko. Isu nga ita, sulitak amin da kita nga nagkuranakin ka iti kalabas. Pangasiyo, di da ko mapampanawan nanang. Patpatgan kayo. Patpatgan kamit anak ko. Aking gat si bibiyagak at daak iti sibay mo amang tulong ka. Agyaman ako na nanang ko. Biyag. Di tao. Mga sawa mo kanon ni Guriyo akasinsin mo, James, anak ko. Kunak man no agbakan na dyan nga insan ni nanang. Mga sawa mo kanon. Kasi ino tasawaan na ngay. Katrabahuan na kano ija Manila. Aya, lumakayan na baro. Yung mga sawa pa ilaan. Kaisumat siguro ti tiyempo na ang panangasawa. Nala daw siguro ti tiyempo na. Oh, lain pag ano makaputot pa ida dyan lumakayan na baro. Mabalin pa'y. Sambutan da. Oh, awan lat amukon. Ang asino nga tamad tasawaan na? Ha? Agraraman mo dahi dyan ang mga sawa. Apay akas la nasakit tinakam mo ang mga sawan di kasinsin mo. Imbis amaragsakan ka kumata makaasawan. Ha? Ay ko nga, saan mo ta? Ang biglaan mo't gamin, di pa nangasawa na. Di pa lagad nga ron nangasawa, hindi ka upumingan na. Sinayang na ti panawan. Ay, Manong Guriyo!
Nagamit kayo magkayaman. Winisan. Ay, woy. Ni Roda. Nobyang. Hello, James. Kumusta? Nasayang mo ipag. Ipag ko na. Nadamag ko ang kalay sa akin na ipatiin. Winisan. So, nagawin kami. Ta sikasun mi ti panagkasarme. Dito yun ti pagkasaran mi. Ta adayo ti lugar da Roda. Ay ko naman ang. Nasayat mo ta. Nakalagip ka mo lamang asawa. Wan matayin saan. Tadyak kaya taglaklakay abaro. Nariga tagmay-may sa. Mamatang mukon, talay. Anyat liblib-yam lakay. Dahil diya kasinsin ko last trip lang nga rudin ti panangasawa na. Bumakit pa lang diya sawahan na. Huh? Katawanan na kanumat. 40 dadwa. Isumot. Bumakit mo tinti kas tatawon kay. Di pala job ubing mo ti nasawa na. Apay aya apa kasi kuramday ta. Isungarod mati kayat na. Kasunod na kaya makaisambot iti anak mo kasta. Awan useless ti panangasawa no kasta lang. Napintas to pa di asawaan na nga oray bumakitan na balasang. Uray pintas namin na pintas. O, di mo't makaanak. Di useless. Oh? Kat, amom nga rod aya. Paliiwom no ngay may sambot dati may sa uno duwa nga anak. Awan lat amukon. Awan na dyan kasi sikap. Saan nagpampanunod? Umadan inti panagpas ngay mo dali. Dakkelan ti tiyan mo. Wan nga rod nanang. Marigatanak pa yan nga umangas no daduma. Gapot kinadakkel ti tiyan ko. Kan marigatanak amag na. Ala, sana bale. Tay pasgay bunton ti apokok balasang ko. At danton anak kiyo ni James nga anak ko. Masikog kami dyan asawa man niya insan, James. Ay, wan, manong guryaw. Umuna a baby mi day, kas asawa mi mo lang amin, hindi na panatawain. Iso nga, italangag sikog ni bakit. Ay kat mayata insan. At danton anak yaw. Una. Muda kami, mangrugi kami pala amang bugal iti pamilya mi. Barang makaisambot kami, turay may sawan o duan nga anak. Aha, awan lat amukon manaw. Bumakitin di asawa. Awan sana makaanak day jayay. Ha? Agam, di ka madanagan. Tanusingin di pas ngay di bakit ka. Ang punom di may isa. Ha? Anya? Guryo lakay. Lukas pangarigan ta di ka maipaayan iti anak. Agbaaw ka di ti panagayat mo kanya. Sumapol ka di iti sabali ang babae ang makaipaay iti anak ka. Saan manatili bagbagang bakit? Dinto agbaw ti panagayat ko kin ka. Nauray di ta madani tanak. No saan ta maparaburan ni tanak? Aklunan ta. Anya nga rin ngay. Ay, sapay ko mga rod at makaanak pay guryo. Huwag nga rin ba kay? Kat mo na talaga. Ay kay aklunan ta na. Saan ko mga undas day ta? Apanggapuan ti santa pag kinawatan. Anay ko, nagsakit una yan ti tiyan ko, James. Ipanda ko ni Diyos Ay, hospital. uwan, bakit? Agturong ka no dito ti pangiluganan making ka. Basit lang nga ano sa bakit? Maulawak. Pagsingat ti pa nagkita, James. Ay, sus, patib ka rin ti pakinakan mo dali. Pangasim, kabalam day ta, ha? James. Ala, mabit lang. Mangalak iti pang paypay ko kung ka. James, anak ko. Ay nangangabit sa matanda iti agina. Sapsapulan na ka ti doktor itay. Nakasaritak ti doktor nanang. Ang ngangabit ni Dali. Iso pinagpili da no sino ka no ti Salbarda. No ni Dali, wano ti anak mi. Kat, anya ti magam. Ti anak ko ti pinili. Anya. Ala, kaasimot to'y apok. Nasapa na ulila iti ina. Uwan nga ron nanang. Ang awan maramidan tayo. Talaga siguro nga ijayan ti pagpatinggaan ti biyag ti asawa. Kaya tagyam anak. Tayong payan na pa iti anak. Sa kanyang musay. Napigsaak pa'y mo't anak ko.
Matulungan ka ang mga wawir iti apukok. Magipaglading itak iti na pagting dasawam, James. Agyaman anak manong kuryo. Ay, nasapa unay ana ulilat anak mo iti ina. Uwan manong. Hanggang saan na pala eh. Tadyak baybayan ti anak ko. Napatagunay ti anak ko kanya. Iso pinili nga iso ti maispal. Minsan, Anak nga ti kapat ka na kanyak manong kuryo. No para kanyak. Napatpatag nga dayo ti anak ngam ti asawa. Iso nga ureawan asawa. Basta ada anak ko. Jane, anak. Nakagraduar kan iti sekundarya. Ag-enroll kan to iti kolehyo. Wen tatang, Anya ti kurso nga alaan to, nga anak ko. kayat ko ti agbalin a nurse tatang. Wala, ikarigatan ka pagatalan. Basta matuloy iti anak. Wen tatang, kat agyaman nak no pagadalan dak. Una, tadyak kaya't nagpanag kanto ang nakakaasi anak ko. Ipatpatag ka unay. James, sa ating ko, napayagan ang nabalo ka. Balasitang hindi anak mo. Apay, awan ka din plano mga asawa. Mga asawa ka pa eh. Tapno, anda katulungan iti biyag. Nagkasap ko iti asawa. Anda mo ti anak ko kabinadang ko iti biyag. Iso lang ti kapatgan iti biyag ko. Ngam kasapulam mo ti kaduan saan. Saan itag na dayon kat adda iti putir mo ni Jane nga anak mo? Kanayon ko nga ibagay ti anak ko. Madinak to pampanawan. Kat nagkarimot na din ang to aramidang ti kasta. Kat may isa. An mong ti asawa. Muli na ka may payan iti anak. Ha? Saan kin din saan? Asinong to nga iti mga iwan kan ka no lumakay ka? No awan anak mo. Iso ada kayo kiti iti asawa. Ti kasi. Tawan to ti mga iwan kada kayo into nagkapsot kayo. Siyak nga eh. At di anak ko, anam na ang mga iwan to kanya. Oh. Di kamot na ipayan iti anak insan. Beta nga rod ka eh. Awan anak yaw. Iso ti bagbagiyo ti bagbagaan nyo. Sana siya. Mangampun kay Kidia iti pagpalinan nyo nga anak yaw insan. Ta siya, nakasigurado ako. Inarabian ka man na nag-awid, James. Nag-overtime ka kadimanan, anak ko. Una na nang masapul at dublat tagagit tapno mo paadal ko ti anak ko. Nagastos ngamin ti kurso ngayon nala na. Di mo na ibusor ti bagay, anak ko. Aginana ka mat. Basit sa mo ti inanamon. Kabailak na nang gundawayak tag trabaho ta napigsak pa eh. Kentap no mapadal ko ti anak ko. Mala, sapay la ko mga ronda makaturpos di anak mo. Nakapsutak mga binan. Di kan matulungan nga trabaho. Ano di marigrig na kinibagig. Umada din sa amat ti hapit ko na anak ko. Makipagladingit kami bayaw, natayan na anti. Uwan nga ron manang rota. Bakit ngaminan? Kan nakapsutan. Wan nga rod, ngam biglaan mo ti papatay na. Nasulong ka makalawas ang nagsakit. Inlaylayo na matan. Sa bagay, mapantay amin dita bayaw. Nagasat kit din ni anti ata, nadanon na ti kasta tawon na. Uwan nga rota. Hanggang pulimi nga minti at idog tibiyag na ipag. Iswa pa check at tumawid akmat kadananang. At itugtong mo tibiyag ko. Agluto-luto ka man. Nagsapa pang rabyan dahil ta. Ang dawak may lang dahil ito ay manuguryo. Kasangsangpot ko ngamin. Alay, nagladaw nga. Awan na luto. Iso kapilitan nga agluto akpay itikanek. Awan ba't nga minan dahil di anti para luto yun. Uwan nga ron. Baka pa ikawang matikawan dahil dinanak. Kudak tumot nga mingin ka mga asawa ka manay. Tapno, ada para luto kan para laba itikawas mo. Tangay isang kabulit mo rin tangay baga. Ulit-ulitak mo't ngay bagaman ko rin. Anaan mo mo't ti asawa? No di nakamot maipayan iti anak.
Ah, Anak, ti kapatgan iti pamilya kunak manen. amo ka pang pangagan na kinsan. Ngaburay awan anak mi itasawak. Naragsak kami lataman. No siya, saan nga agbalin ti kasta? Isukat mo kiti di asawa ma. Ah. Mangsakol ka iti ubing. Daytay maipayan na kay ti anak. Ay san, kak marami na tayo san. Patpat gagunay ta asawak nga ura awan anak mi. Asinun to nga ro, ti mga iwan kan kain ton kumapsot ka. Mawan anak mo. Awan na. Agbalin kan to anak kakase, manunguryo. Kuryola ka, ingkang digusan. Tapno masapat amang lukat ijay pwesto. Tane, Sabado ita. Sigurado nga ado tagkatan itilakot ako sa lubong. Sige ngay bakay, nakadigos kan. Wen nasapa ka nagdigos itay. Sige nga ron, inakagdigos ay. Tasata manganin, bakay. Roda bakay, bariyam da ito 50 ti bariyam. Wen lakay, atoy. Ato ti tao bakay. Iso nga agalibtak ka, tama nga numatakawan tamanay. Ay, huwag nga rod Ang dadagiti agal ay tila ko adida bayadan. Gundawayan dati kinaado ti customer. Huwag nga ron bakay. Dagiti agnamnam ay at tao. Nairigap kong ti pwesto ta bakay. Ado, tinalakwan tayo ta. Basta weekend, ado ti customer ta. Wen nga rod. Ay naibagtadaday ti pwesto a pagtataudan ti pagbiagta niya. Huwag nga ron ta. Naimpunta nagatantay di tayo ito. Naragsakak, taurewan anak ta. Mayat latta, tilinangin ta. Gapu tagin inayat talakan. Gawit ka, manunguryo? Ni James. Mapantan, ditan kasarita ti kasinsin mo. Ah. Sigurado apabainan na tamanan daytan. Baybayan ta ano niya kaya nasa bakit? Ako mga agsaw-sao. Ay, kastalatan ti ramedyo nga agasawa, manunguryo. Manang roda. Agkuy-kuyog kayo latan. Ngim awan mat na ko na nga anak yaw. Awan inspirasyon yaw nga agbibiyag. Ay. Inspirasyon may titunggal may sainsaan. Kan siyempre, ti Diyos, ti kang runahang inspirasyon ming agbibiyag. Saan man natila pangiturturo nga iti saritanin sa? Angim sa bagay. Ang damat kit di tingwin nyo di balayo Isudan ati kaslanak yaw. Iso na lang, awan servina. Ngamin, awan maitulong dagi di atingwin nyo intun pumakit kan lumakay kayaw. Di da kayo mataripato. Saan nakas kanya? Anak, timpang pangrunak, saan nga asawa? Pinagadal ko ti anak ko. Ket ita, adan trabaho na. Ket isun timang tutulong kanya. Ay kat, nagasat ka James. Tada anak mo. Ngamkit de, sanda kang apalan. Maaklon mi no awan anak mi. Tinapatag, agbinbinadang kami nga agasawa. Tatang, saan nakakontento iti sweldok diti Pilipinas? Isong aga broda. Anya? Dakdakkel nga min nga adayo ti sweldok iti abroad no iti pangipakatak iti inadal ko. Ay, ket makamu ka anak ko. Adakil ka dayta. Iti pagragsa ka mga ramidain, nakasuporta aklat ta anak. Hello, anak. Kumusta ka ngay? Ita ka lang manan ngay bawag. Wen tatang, tani. Busy aki ti trabaho. Ado ka na yun ti pasyente may dito ospital. Ay, kasta ka de. Kaano ka ngagbakasyon ngay? Ay, jak pa yan mo tatang. Ganun gayam. Di ka ito kumamakmaklatin to nagawin na ka. Tatang ko nagmamagawin. Sino? Di foreigner anobyok, tatang. Nukasta adan nobyo, anak ko. Adan, ngam saan pa nga ito ti panagawid mi? Mabayag pa'y siguro? Kan plano ming daan kasar iti nobyo. Aniya? Di ba't insan mo ti malabasan na iti kalsada lakay? Agpailin samot. Ilugan mo lakay. Uwan bakit? Insan James, papanam! Jay, hindi manong. Ina ko magpa-doktor. Ngamawan mauray ko alugan. Umuwi kalumugan na insan. Agpaili kami. Basta ya. Ay, sige man nga rod.
Katagyang anak. Nala, mangan kalaang bayaw, di kag babain. Da kami tagbayad, iti kanan tayo dito yung restaurant. Tagyang anak, tayo librida ka. Apay, anyat sakit mo aya bayaw. Pagkakanan. Masadutak ko ma, nagpa-doktor ta maulawak. Nga mo kasapulan mo ito. Ay na, rumdon ko ma, nga takadwang arumrumwar kan magmagna, no kastang agul-ulaw ka bayaw. Huwag nga ron. Nga awan mo't mayaban na kadwa. Narigat nga magpaiso ti awan kadwa na. Sana kaskanda kayo. Ano, tarik na ti may sa agbinadang kayo. Ah, Bidtot ganting bagak iti. Pudno nga danak ko. Nga madamot iti atay. Kan manipod na kiasawan. Manmanod nga bakasyon. Sa paminsan langin nga umawag. Tabi siya kanayon iti trabaho na. Insan, talaga ka din ijayin abroad ti pag naitanda. Uy, isan. Tada balay tayo siya bro. Anyat amom nga. Amangan nalain na kanto di anak mo di abroad, insan. Tada yung mapasamak ti kastensan. Straight to the sama na. Di na kaya at nga sa balya ka balay na. Kung di mo katulong kat di na kaya. anya. Iso nga ay ayak ti bagay ka. Agmay-may sa akong. Nagrigat ti awan kat kadwa na. Ala, insan. Noon na may tulong na ibagam lang. Agkakaruba tayo lang, mate. Umay ka lang tayo di balay no kaya tumungti at nakasarsarita na. Uwan manong. Talaga kastateran din. Makikaarubak lata na. Tapno dalat na makasarsaritak. Sorry Noong palpalastog ko hindi ti kadat anak ko. Inuy-uyaw kay hindi ngawan anak iyaw. Ala, di ka nagsabit bayaw. Napalabas ang dayta. Mababainak ngamin. Gapo ka na gijay ngayong bagbaga. San kaya nga itag nanayaw. Baka din natin anak mo. Panawan ng tulak tati nadakil na. Ta siyempre, bang bukol mo't itibukod na pamilya. Malaing san. Di mo na ayayin ti bagay. Agda kami ang katwa. No kaya mo, umay ka nagna di balay me. Ay, sana nakababain. Ano saklatan ti agmay-may sama nung guryaw. Di ka dilaw-dilaw iti padam a tao. Tadi mo igam tigasat itunggal sa. Alaga gayam di tan tinagibusan dahito pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Biyang di tao. Insurat ti pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan. God bless kada kayo amin. Biyang di tao. Naimbag nga oras mo, Mesay. Mabalintag pa siya. Saan? Tsak pa kan ano apasang bayan dito'y balay tikaskan ka, Gardo. Ha? Ala, agawid kan. Sayang lang ti oras mo amang sarong karkanyak. Kad may sa, addan nobyo, iso nga awanan tinamnamam kanyak, Gardo. Nanang, ada kadwa kasi mangpad. Ni iCard, nobyok. Ha, iCard, ni Nanang. Naimbag nga oras yun, Nana. kastamot, barok. Sige, sumrek kayo. Nabayag kayo ka din nga gamam mo iti insangpit mo lalaki anak ko. Nabayagan na gayam ko iti social media, tatang. Kan dua alawasan nga gaya nayat kami. Anya? Kay kaano nga gawin? Saanan nga gawid ni iCard, tatang? Agnaadan dito'y balay. Anak, andin na kayo at di kayo pinagkasal. Agkasar kami to, da kwartami, tatang. Awan pa'y urnong mi. Ay, Di yun samat kaya tinobyo ka para kanyak. Nasingpat mat ni iCard, tatang.
Pasensya kayo no maibagak ti kapaliwa. Ngam kaslasaan ang mapagtalkan tinubyaw. Unay kayo, matan. Amon yung kay nagyamin nga umuna ti ugali ti may sa tao, Sayo kad ngan ti kinatao na. Hindi ka mo, Messi. Yung talagang adayo tirik na kiti deja tao. Panagkaw-kawas na lain, kaya magustuhanan. Kaya uwang gayam. Maklon na ka dit, anak mo. Wan tatang. Tadamo mi payla nagamam mo. Imbagakan kun kwa na amay saka single mom. Kaya, Nakasaga na kanumat ngagbalin nga mati anak mo. Ipatag na kanu kaspud no nga anak. ay, sapay ko mga raw takasta, anak ko. Makantayon ay kan, nakaluton ni nanang. Pauna ang munda na ng kantatang mo amangan, Messi. Mauditan. Ha? Apay ngay. Umay kikit din, tapno aglalang lang tayo kadananang kantatang amangan. Mabayi na ka makisangong kadakwada. Isong agpaudit ako man. Sige nga kad. Inak ibagang taumunadan amangan. No adda ko makwarta. Uray datan ta gastos para iti panagkasarda Messi kan tinobyo na. Kasta lang, tinapanunod ko idita mo. Unak pa yan, nagdiskitara kiti pagkasaranda. Yung orasan gaya man. Anyat kayat mo asawan lakay. Sanay, at ang kursunado na yung lalaki ang parang tiyanak ka. Adayaw tirignak yung kwara. Kaslasan na mapagtal ka na tao. Sa pahiawan trabaho na. Jagat anak tanti manggad para itipagbiagda. Naglaingin nga. Uray ata nagagatmat nga agaw awir ni iCard tatang. Uray awan trabaho na. Kaya mo asawan, sikat trabaho. Tani ay card tagaw awin. Kasta. Ay na, adun ti kasta ita tatang. Jay babae ti agtrabaho, ta jay matlalaki ti agaw awir iti anak da. Aniya. Ay, anak ko. Amangan lumaulit inapasama. Nataer na ay card. Ang mga nulukon na kantulaan da dyan lalaki. Ang mga nusalasik ka tinubya na. Anyat panagkit kay tayo iti nobyok tatang. Manangan lilaw? Nasingpat ni iCard ko naklangarudan. Di mo pa'y una maamo, anak ko. Nalaka, tiagin sisingpe. Nalaka, tiag pamarang. Basta nasingpat ni iCard tatang. Period. Day talaang ti may bagak. Nasaya tadakan, Messi. Nakaluto ako. Nabisin ka ka din. Saan pa'y iCard? Madamdama pa'y, dagila na pa'y. Ala, siya kung di mangikat iti sapatos mo pa kahit. Nagsingpat ka talaga iCard. Iso nga ay ayatan ka unay-unay. Ay, ayatan ka met, Messi. Ayan ti anak ko. Anak ta ko naman. Ada yung selekta. Agay-ayayan. Ano usam nga awawiran ti anak ko Tani, adamat trabaho. Agad sa inak ko man ngam sayang man. Ay, talaga sayang Narigat ti makastra iti trabaho ita apa naman. Kasla kanya. Namin ano ako na nag-apply ti trabaho. Awan mo't lang mangawat kanya kon. Sana bali Jack bye-bye ti anak mo. Anak ta ko na kuma. Agyaman na kay card. Ano sa kunti ag sales lady, jay grocery. Tanasing patpatag iti amo kay jay. Sikak ko batik kayat ko amanugangan ka daw. Ngam sa bali mo tinayat siya anak be. Unyarot tata. Ngam sa nabali na. Maklon ko tigasat ko. Talaga siguro asan animisi ti para kanya. Huwag bakit di abaraw. Ngam sabay ko mata sinaan ng tumulaw di dyan lalaki. Saan ba kaya di dyan lalaki para itanak may baraw. Nagsa daw. Dalang yung balay. Ni Misay tagtrabaho. Ngam isugi din di para balay. Madlawas sa daw di dyan lalaki. Apay no agsapol kamot iti trabaho, baro. Ta adaak mo't ang mga awir iti apo ko me. Kuha, ada tayo uraya ka trabaho na. Ada pagtrabaho. Hanggang inton umay abulan pa na Kastaya. Wala na. Iso kapayatan ti kawan pa ti trabaho. Tumulong ka mga awir iti anak ni Messi.
Ay, nasaya at nga rod ano kasta. Tanay, manumot lat sweldo di anak may di grocerya ngay. Basit laang barok. Iso nga agtinulong kayo kumaamang good. Ay, wala na. Agtrabaho ako, into na may abulan. Manakibiyang lao na itagiti dadakkel mo, Messi. Masikuran da iti kaadak diti balayo. Di mo ikaskaso ida ay card. Bagbagaman ida. Saan mo't akas siya ati pa nagsasaod na? Iparupa damot launay asandak akayat para kan ka. Mala, kasaritak to ida. Apay nga min aya, masikuran kayo no awan trabaho ni iCard nanang. Ure awan trabaho na ata na singpat man. Iso ti mga awawir iti anak ko. Kan awan bisyo na. Adala ang dito yung nagtibalay. Nala, pasensya kan no nakaisawa nga iti nakasairan tirik nana. Nagdamagaklaan ba't anak ko? Di kay nga min makibibiyang kada kami taadamat trabaho. Saan kami apapakpakan kada kayo? Tapnawan may bagbagayo. Lumasin kami langan iti paglutuan. Ay, nasaan ka din ang kastanap ko? Mala, siya kung dagkit daw iti pasensya. Saanan ang maulit dayjay? Makabulan ng tinapalabas. Hindi matlatag trabaho ni iCard lakay. Yala, may abaw. Di mong damagan dito sa kwada. Tabangan mag-ipulong man ang kinimisa eh. Kat gurain na tang tumanang tiyanak ta. Ay, makamasakit mo dararamidan ti anak ta. Mas isakit na jay nobyo na ngamdata dadakkel na. Ay, kita karoon kay. Ay, gamala. Sapay ko magaroon. Tagpaiso na singpay, tayo lalaki. Sapay ko ma, tawan to ti pagbabawyan na iti udi na. Taga-anong di asawa ni Messi, tata? Saan nang asawa na dyan? Saan na nagkasargan daw? Hindi minto ina pagkasaran nga uray anyat mapaspasama. Agdintin na damot ng tata. Uray Itaw dawat ko nga raw, asapay lang ko patagsinadan. Anya? Apay, padito ugali di manugang yaw, tata? Diyak mo! Madlaw agin sisingpal lang, di dyan lalaki ba raw? Agawit na ko man iti balay mi, Messi. Di mat imbagak ngayon to no may alawas pa iti panaglangan ko iti trabaho. Iso nga min ti imbaga ti boss ko. Diyak pa'y mabalin ti aglangan ita, tanakalib pa iti may sa akadwami iti grocery. Uray da kami latang arudan ka ni baby ti agawit. Anya? Napatagan ti anak mo kanya. Kasla na ikawak matano siya makita. Iso nga ikuyog ko nga agawit ti lugar mi. Di ka matanagan, tadyak pa ibayan ti anak ta. Ala, di nakatasapulan no, Rabi eh. Saan? Nagdaakman. Malaksid no awanak. Siguradong agsangit. Ngam adak matakadwa na. Sige nga, Rod. Basta agan-anad kayo ijay Kan agan-anad kayo iti biyahe oh. Win. Ala, isagana kung dagiti yawid mi akawas ti anak ta. Apay anak kalupad na ikat ng yapo ko tabangay. Papananda. Awagan taman dya anak ta. Tanak ko na ni iCard nga agawid di lugar da. Katimpakada na kanukan ni Macy dya apo ko ta akadwa na nga agawid. Anya? Ala, awagam nga rudan ni Messi, bakit? Hello, Nanang. Apay ngayon mawag kayo. Kat ni, madamati trabaho. Pudno aya, pinalugusan ni iCard ang mamiyawid ni anak mo. Anya kayo matan aya. Awan na talaga ti panagtalag kayo itinobyo kanya. Wan, imbagak nga ikuyog na ti anak ko nga gawid di lugar da. Tapno da kadwana. Ay, kasta aya. Sige nga, Rod. Bye. Grabe matagiti dadakkel ko. Kaano na tanga minamaklon da ni iCard ang manugang da. Awan na talaga ti panagtalag da itinobyo. Di dala amuno kasano ti kinasingpat ni iCard. Napankan aya ijay lugar tinubyam, anak ko. Napanak man kan saan, dakkel lata ti panagtalag ko kani iCard tanasingpat dayjay. Patsak adi na baybay anti anak ko ijay. Ay, makapadalag gameng. Uray ko man kadwada ka nagawin. No kastamat lang awan panagtalag yung itinobyo.
pumanaw kami lang dito'y balay. Ni sa takasta, ha? Siyempre, nabit kayo pa'y anagam-amoy dinay niya lalaki. Normal lang, agdamag kami anak ka. Taintalik mo kinkwana di anak mo. Basta agtalaw kami dito'y balay. Sumapol kami langan iti sa bali apag naidan mi, tatang. Talaga, Jack, makontak ni Ricard. Apay nga tan. Jack, maawagan. Kumusta nga tan iti anak ko? Misay, naawagan ka din ni Ricard. Jack, makontak nanang. Nga wala siguro ti signal iti lugar da. Apay no surutom lang ni Jay lugar da anak ko. Ha? Kwa, Jack, amo ti pang surutak kadakwada. Tadyak matamo ti lugar ni Ricard, nanang. Anya, kunak panom mo. Anya nga address ay ata sa pulan tayo. Jack, nga rod amo, nanang. Nalipatak dyan bagana idin. Anya, ay nalala, awagan manan bareng makontak mo. Tatang, mananagan akon. Jack, makontak ka talaga ni Ricard. Naitanti magbagamitin kami sa natangkin po mga minti ulaw. Hintay ko man nagpatulong iti otoridad, tatang. Sabali ti agparparik na kanyak. Madanagan ako ni ti anak ko, tatang. Ti anak ko. Diyos ko. Tarabayam ko ba ti anak ko? Di mo ko mabaybayan, apo. Ala, agkalma ka lang, Luis. Di ko nagdandalag. Ang mga nun niya di mapasama kayo ka. Sana bale. Tama na i-report tayo iti barangay kan pulis sa tiyame. Makitinulong da ka no nga agsapol iti apo ko me. Baro ano, meron ti umawag. Hello? Hello? Sino ka din ni Macy? Dahil kailan nakiti mapupukaw mo, Bing? Wan, sir. Sino da ka di? Nakita kami ti cellphone number mo post iti social media. Isu ngay nawagan ka. Natiliwan tinangila ko iti anak mo. Kaya tatakada kami ti upi. Anya? Sa dino ti ayan yo. Ti anak ko, kumusta na? Sinasayat. Agsasarak tayo, walasan ko. Anak ko, agyaman ang nakita na kan. Nakita ti post iti social media. Sakbay ngay masidag na dyan lalaki kada kami nga agasawa. Isu, anabigbig ko. Ilaklako na ti anak mo kada kami. Kaya kampay di. Interesado kami iti ubing. Ang kinuntak ko tagi ti pulis. Isu anak ang mag-adagos ti lalaki. Agyaman kami unay, sir. Yaman kami unay ititulong nyo, sir. Ay nanay, baglakit din. Tada kayo ti nasip ganday dyan lalaki, sir. Inturong siguro ti apo kada kami ti ubing. Tapno saan na may sagmak. Isong agyaman tayo iti Diyos. Tawan tinapasamak iti ubing. Agyaman nagtasing marungkar ka iti pagpunta, Missy. Kailiw ka nga minanunay. Anay ko. Imayak, saan atap no makiiniliwakan ka, traidor? Anya? Inayat ka iti husto. Iso nagtalaga ko kan ka. Ngam, apay nga inaramid mo ti kastoy kanyak. Apay aginandat mo nga ilako ti anak ko. Pakawanan na ko ma. Nakulapan lang di panunod ko ini. Isanudyo ko man ti darom nyo kanyak. Saan ang mabalik? Ikarom ti bunga ti inaramid mo ay kan. Gapoy ti dayta nga inaramid mo. Napukawan anamin pinsan ti panagayat ko kan ka. Nala, mangantayon. Nay, anak ko. Nagdayaw tinakaiturungan ti masang mau. Pampanununtak namin tinapasamak na. Aging gaita. Kasladyak pa'y lapat dyan ang maaramid ni Ricard ti kasjay. Nagtalagak iti hustukan ko ana. Apay anaaramid na ti kasjay. Adal kin ka tinapasama anak ko.
Di ka basta talaga saan mo unay nga amwata. Nagpaituray ka ngamin itinakaro a panagayat mo kinkwana. Wen nga ron tatang. Aminado ak iti dayta. Nagbalinak abulsak gapukan ayat. Kat pakawanan ko ma. Tatang. Nana. Insaksakit ko day jay ataw. Jak dimngag iti pambagbagayo kanya. Gusto kayo ganam. Ala, huston. Ikagumaam ti mga baruanan, anak ko. Lipatan mo din na palabas. Basta inton maminsan, amum doon daramidem. Di ka basta agtalag, iti saan mo unay nga mo at tao. Wala nang. Nagdagipakon akanayon dagiti pambagbagayo kanya. Ala, di pagyamanan tayo. Saan nga dulok ti Diyos ang nagbaligi day nga i-card itinangisit a plano na. Naimbag nga oras mo, Messi. Mabalintad pa saan. Ha? Si Kamat Gayam Galdon. Nabaya ka di ka imimay dito'y balay ah. Ala, sumra ka. Agyaman ak, Messi. Inuray ko ngamin makailiw-liwag ka. Kasabay ko ma, nakalipat kang itinapasama kiti kalabas. Wen. Linipat kon day jay gardo. Nakailiw-liwag ka. Wen. Makasta, mabaling ka din na ituloy ko man ang tagaramgan ka. Ha? Nakamabayin gardo. Ngamin, pinapabainan ka iti kalabas. Awan kanyang dayahin, Messi. Saan ko sinakit dagijahin pagbagang? Taruming bawlat ta ngamin tinalaos a panagayat ko rin ka. Gardo. I love you, Messi. Sigurado ka, kaya't naklat na. Nga oras dyan tinapalabas ko. Uwan, Messi. Ura asino ka pa'y. Ayatin kan tulat ta. Basta, awan sabit ha. Gardo. Nakulunan na. Ikasar ka takos. Kas pamanagnak ko iti kinapudnukan ka. Kat nakasaganak matatumakder nga amat anak mo. Ibilang ko apudno nga anak ko. Nasingpat ka abaro, Gardo. Kan nagagat ka. Kan nagasata. Tasyak tinakariknam iti ayat. Ngamin, noar-arigan. Ano ti babalasang dita? Amabalin mo nga armay. No apay asyak pay laang tinapilim. Siga namin na talaga tayo ayatak, Messi. Sige. Tangay, napanagkakmatan ti kinapudnom kanyak. Babaen iti anos mo nagururay kanyak. Aklunan ka, Gardo. Ay ayatan ka mat. Oh, agyaman ak, Messi. Agkasarta nga ruda. Dumngag iti pamagbaga dagiti kakabsat, wenno dagiti naganna. Napatag ka kadakwada, iso bagbagaan da ka. Alaga gayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y darama tayo. Biyag. Ti tao. Insurat ti bagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami, Diyos dagina iti tunggal maysa. Biyag. Ti tao. Lanang, agpaiso ay asin mang putan ni Uncle Berto. Wine, idikalman ka now. Agbakasyon lang, wano agsublimat la ijambro. Agbakasyon lang. Agsublimo lang ka no, ito no mayabulan. Ay, tulungan dak mga nanang. Tas umura ka kas waitress iji restaurant na. Aliya, agrubwat ka, tamapanta iji balay da Uncle Mau, anak ko. Kumusta ka ngay, manang? Kanakan? Agmano ak, Uncle. God bless you, kanakan. Kahit kumusta kayo? Hey, kagastoy lata akasinsen. Pasaray ang sakita. So ang kanayon, di pa nagpa-doktor ko. Ay, oray siya nga rod. Adumat din ti marikrik na kiti bagi.
Ngam gagangin na siguro no mapanin ti dad. Adon ti tumpar ngan anayan ti bagi. Wen nga rod Ay wen, mabalay nga isarek mo to'y kana kami ti restaurant mo. Wadapay bakandi Tanay, nagsardeng betan nga giskwela. Abay nga di mo ituloy tag eskwela. Sayang ka na kan. Kurang mo ti budget, Uncle. Ado, mati mabalin nga apply nga scholarship ka na kan. No kaya't mo tagbalin nga scholar, mabalin. Saanan, Uncle? Nababa ngamin dagiti grado. Ang mga nagjack tumot lang makapasa. Anya? Kaya't mo tagtrabaho di restaurant. Un ano, adapay bakante, Uncle. Para inaw ti sapsapulan. Preso ti kura. Kaya't mo tagbalin na dishwasher. Ay, dishwasher, Uncle? Wen, isumat lang amin ti bakante. Kompletong dagiti waitress. Dishwasher ti kasapulak. Oo, anya. Mayat ka, Mira. Kutwanan Ang ngapay ngay, isumatlat bakante. Libre amin akanan manipulag sa pagingay ti malem. Pati merinda, libre. Iso ang makaunong kay ti sweldom. No, naimped ka kanakan. Ket, kaano ka ngay nga grugin? Urain ton bigatan na, Uncle. Ngam, nadantagik katawi tres, Uncle. Mabalin ka di asyak ti sumublat? Ha? Ay, kitaan to no kasano, kaanakan. Apay adi ka pa imot nakarubwat ka taldawan. Kunak man no sumrag ka ija restaurant ni uncle mo ita. Kasla masaduta ka sumrek nga nang. Dishwasher mo. Nikat anyangay nga rod. Kat iso nga rod ti bakante. Ano usampay laeng Anyat ammom no agibangon tumanan iti sabali a branch ni uncle mo. Di isonton ti pag-applyam ka waitress. Dishwasher? Ha? Sapay ka gugurak na giniinaw. Kat ano sa mun kaysa awan. Hala nga rin tagdigo sa akin, nanang. Mala, agawa ang takababain ka ni uncle mo. Damo pa'y langal daw mo iti trabaho nga maladaw ka. Anyat ko na enan ngay. Ure at uncle ko, mat. Awan mat sabsabali, nanang. Takasinsin nyo, mat. Uray man. Aramidem latamat ti trabaho anak ko. Agagat ka ijay. Di kag sadot-sadot. Di mo ipakat ti ugalim dito'y balay, Mira. Adda ka barbaro akadwayo. Ni Mira. Adda kadwa ti dishwasher tayo. Welcome, Mira. Thank you. Ipasig mo ti bagim kadagiti kakadwa Mira, why? Ta amin da ditoy, nasisingpet da. Well, uncle. Di na matla ibagan akaanakan na. Tapno mamato kumamat ti kita dagiti at trabahador kanya. Okay nga ron. Rogyan yung dagiti trabaho yo. Tamadamdama lang. Adumanan ti agsangpet a customer. Unay mat nga Uncle Berton. Inyam-am mo na kang agpaiso ka dagiti empleyado na di restaurant na. Ngam di na matimbaga akaanakan na. Ha? Apay, masapulaya nga ibaga na ti kasta? Katwan Tapno ure kaskasan no ngumatumot basit ti panagkita da kanya. Nga ure dishwasher aklangi jay. Tapno di dak kumamot tagtagibasitan Sigurado nga min kat anang ato ti purwa dagi jay. Tay mo no nada ija at trabahador ngam siya. Ay na, saan man natila at atapo manak ko? Di mo pagpanunutan iti saan anasayat dagiti kakadwam. Sika ti makibagay, ta sikakat nga ron ti kabarbaro ijay. Ay kagkapilitan na kastan Tano yung baga kumanya Uncle Berto akanak-anak. Di isuda ko mati makibagay kanyak. Ikateman ti kasta nga ugalim anak ko. Saan anasaya at tinangato ti purwana. Agpakumbaba ka, takasta ti pagwadan nga anak ti Diyos. Di ka kumagtangsit-tangsit anak ko. Naladaw ka ita, Mira. Ada ka din ni Uncle ko, Luis. Sino ang uncle mo? Ni Uncle ko, Berto Jay boss tayo dito yung restaurant. Kasta. Uncle mo ni Sir Berto? Wan, Luis. Kasinsin ni nanang ko. Ada ka din ni Uncle ko, kunak. Awan Aldaw to, no daday jay. Kat, adante ka dua ka dishwasher? Awan pa'y. Tadi pa ka no remor iji hospital ti asawa na. Unay matan. Di may sakmanan nga ginawan.
naganuntuman ti mainawanan. Kataganos ka, Amira. Takas na nga rod mo talaga ti trabaho. Ano saan ti trabaho? Tap nagsweldo tayo? Unay mo't ngamin ni Uncle Kun. Dishwasher mga minti nang isarkan na kanyak dito eh. Napanan ni Mira, Juna. Nagapsuon mo tanti inawan na dyan kusina. Ay, diyak mo ah. Adamot lang itay di kusina mangmangan. Udno ay akaanakan ni Sir Berto ni Mira. Isumot ibagbaga na, Luis. Kaslay palpalastog na pa'y nga ibaga akaanakan ni sir. Madlaw ko mati kinalastog na nagsasaw. Pasaray umato lagi ti kiday na nagsasaw. Uwan, nadlaw ko mat dayta. Madlaw nga da supsuplada na. Anyat amuta. Ang mga nukas dyan na laang mat. Ang kinapudno na kat nasingpat gayam. Ay una niya. Pinagatapan tan iti dakas di kadwata. Masaula ang matkit di Luis. Ala, nakaturog matgayam ni Mira dito'y ayan ti paglutuan. Uy, Mira! Mira! Agreeing ka! Indumog mo dito'y lamisaan. Mira, agreeing ka! Naurnungan ang dagiti iinawam. Inka aginawan. Di ka man kundi lang nga mangibaon-baon kanyak si ka, Jonah. Laglagi pa makaanakan ti boss mo ditoy. Iso adi inak baon-baonan. Ha? Nasakit nga rod ti ulo iso nga yung turog ko. Ay, kasta aya. Sorry nga rod. No kaya mo disikan ti mga ramin iti trabaho. Ipulong kan tupay kini uncle ko. Na, kumangay ti pulong na kanyak. Baybayan mo, Juna. Di mo tutupan. Taurin na kami para mo. Inapanay tayo. Makasali nga di talamisaan. Tayong dumog na dita. Nagpayag pa, titurog na. Ay, anyan. Diyak lang pagaro pakas dyan ti ugali day dyan babae. Ay, imbaglakit din ta atidog ti pasensyak. No saan tinutupak ko ma? Kat ang mga noon niya pa'y tinaaramid ko kankwana. Baybayan latan. Ang mga no, ipulong ko ni Sir. Ang mga no, baliktadan na kamay. No kasta. Agsubli kayo man ni Jabrod, uncle? Well, Mira, isa na kayong di makaamo dito restaurant, wen? Panahon kayo. Agbakasyonak tuman eh. Wen, uncle. Di kay madanagan. Bantayak dagiti trabahador mo. Tapos anda nga agay ayam ng trabaho. Ha? Adda nga aming gingkinan ti daddumakot. Iso adagdagdagak idanukwa, uncle. Iso di kay madanagan. Tabantayak dagiti trabahador mo. Naladaw ka man na simrag, Nana Maria. Agkaralangan ka lang arudan, maladaw ka pa'y lasumrag. Kasano kat, pinagtumar ko pa'y ngamin iti agas di asawak balasang ko. Parigatan nak mga ginaw. Kakaasi aknawan ka. Sisyak nga ginaw ditoy. Pasensya ka, an balasang ko. Sana bale, tagim imbagan di asawak. Kanaddan tay apo ko kamang bantay kan kwa na iti balay. Iso asa anak siguro nga aglangan. Rumbang lang. Tawan dishwasher no aglangan ka. Tasaanan na para inaw ti trabaho ti restaurant. In-promote ng uncle ko abusyo. Pinagbalin na ko na waitress. Ay, kastaya. Asino nga yun ti kadwak nga dishwasher, Mira. Katawan na. Iso nga anusam, Nana Maria. Waitress mo ni Mira dito yung restaurant, Jonah. Wan nga rod. Imbaga ka nun ni uncle na. Di na magkuy di cashier nga awan ka nung matam muna. Kunak man o kumpleto kayo ng waitress. Wan nga rod. Ngam ni Mira matan ti makaadada nga agsaserve iti makan. Kan pasaray apaan na pa'y nagiti customer. Susabay. Imbis na sisingpit kayo amin, waitress. Ay, wan nga rod. Nalaukan kami iti natangsit a waitress. Iso ang madanaganag. Ang mga numaksayan ti customer tayo. Taong-ungtan mat ni Mira dagiti daduma a customer. Tarimanan yung matimang na. Nakawang-wang pilang na panawan nyo. Ungtan naman ang ti customer. Tingka alawain. Baditikas di nga raramay din. Sikan ang into na paod na. Narigat ang pakibagayan dahi ta babae ti sabali ti ugali na. Luis, pimanaw ti cashier tayo. Agsangsangit arimuar. Apay ka no? Inapa ni Mira. Inanawa na ngamin. Gapo iti panangap-apa na iti customer. Nga pinagsasawan na ti kahera.
Intudo-tudo na ariniyawan. Tangay sana simrak ti kahera tayo. Siya kung kahera. Ni, amo ka din ni Sir Berto dati mapaspasamak, Mira. Ni, apay awan pa nagtalag mo kanyak, Luis? Siyempre, amo na idandanon ko amin kan kuha na mapaspasamak dito restaurant na. Siyak nga ruti tinalak namang bantay kada kayo. Kaslawan pa nagtalag mo kanyak Awan bilib mo kanyak, Luis? Agdamdamag aklain. Ket saanin nga agsubli ti kahera tayo? Ay, diya ka mo. Ngam na puskul ti pa nagruprupa na no, agsublipay laang. Kalpasan ngay napapa na kadapay larupa nang ipakita na kanyak. Puskul rupa no kasta. Apay no awagan ta ni Sir Berto, John. Ibagata ti mapaspasamak dito eh. Ni Ma'am Carla nga anak na ti awagan ta. Ta iso ti ada dito'y Pilipinas. Kan isumot talaga ti boss tayo no awan ni Sir Berto. Sana ya. Ay, wala niya. Nabayag nga minin asaan nga ima ni Ma'am Carla. Ay, nagalito ipinin ti restaurant. Takasan, saan nga amo ni Mira nga usaran ti computer? Iso amano-mano ti pampamayan ng iji kahera. Ay, awan nga rod Ay, di mat nga min simrag ti kahera tayo. Nanang, kitaan nyo man numaya to cellphone ko. Ne, anya day ta a cellphone. Agkupin mat. Uy, nanang, nangina day ta cellphone. Nangalaam kay iti inggatang mo. Ay, kutswildok Kantap na muyaw. Siya kung ti kahera iji restaurant ni Uncle. Anya, apay, among ti agkahera aya. Naglaka. Adto ti sandalyo, nanang. Inggatangan kayo. Tapang ramanan nyo matitisweldo. Ha? Ni Uncle Berto mati umawag. Nanang, da kayo man ti makisarita kan kwa na. Ibagayo nakaturo ka. Ay, sikan ati makisarita. Tamagan mo ada napatag nga ibagana. May papan iti trabaho. Ay, manja. Basta kasarita yun, nanang. Alan, sige, kasao yun. Hello, kasinsen. Hello, manang. Apay, ayan ni Mira. Intad namat kanyak ti cellphone, kasinsen. Napana ni Jessilid na. Apay, di na kayo ti makisarita kanya. Mamuting galing. Ha? Apay ka de, kasinsen. Agdamati ngay naramid ti anak mo di restaurant manang. Imamog ti anak ko itay. Kat imbaga na amin nga inaramid di anak mo. Anya? Apay, anyat inaramid ti anak ko, kasinsen. Hello, Uncle. Di ko mabasta pat yun latan ti may dandanon kada kayo. Saan na po no nagiti impulong da? At ti CCTV ang pamanagnag Mira. Nadingitay. Ngayon nasaysaya at nudikan sumrang iti restaurant ko. Yak kasapulan ti kasken ka trabahador. Uncle, Nga masapul ang bayadan ti kinupit mo akwarta. Nakitak iti CCTV ti panagkupit mo. anya? Una yan, ti kasta nga inaramid mo, anak ko. Damdamong pailang iti trabaho nga kasjayan ti inaramid mo. Anya nga'y, di inikat na kan ni Uncle mo. Sinubsobraan da mo timpul-pulong da. Maamwakla ang tinagipulong sungatag. Nagkupit ka pa'y gayam iti kwarta. Anya nga'y dayta, kababain ti inaramid mo. Uncle mo pa'y mga rodyo kinupitam. Pangalaak na iti pagbayad ko, nanang. Apay, manaw ti inalam a kwarta. 50,000 amin, nanang. Iso di inggatang ko iti cellphone ko, kantaintad ko sandalyo. Anya, agasam nga idayta. Pangalalaam nga iti kasta agatad. Pangasiyo, da kayo man ti makisarita ka ni Uncle. Ibagayo tayo inutak abayadan. Akaramid ka iti saan nasayaan. Sa kalpasan na, siyak ti ipasubom ang makipagpakasi ka ni Uncle Mau. Alan, nanang. Uray ta kasinsin yung mat. Kat, addan naster kam at trabaho, Mira. Addan Apay, ti ko na yun, tsak makasapul iti trabaho. Bumaknangak tulaang. Mangibangon aktumot iti restaurant ko. Takumpitan siya ng Calberto. Nyamanan ay dayta nga ibagbagam. Nasakit tinakam ko iti panangikat na kanyak. Isong agpabaknangak man.
Kat dumteng to ti tiyempo na bakbak nangak nga dayo nga iso. Anak ko, akseptarem ko mati ka malim. Basol mo matlaang no apay nga inikat na ka. Kanak-anak nga inikat na. Di oray awan kinabagyan no kasta. Sana nasaya ti kasta pa nagsasaom. Nalastog dakit di Gaputabak nang da isi-isyen da tayo laang. Bumaknangak to laang. Wanya, nalakom amin din pala ako ka cellphone, Mira. Wen Bren, ngam nagtawar da mat. Basit mat kit di ati tawar da. Yag mo nga rodan tinaglakwam. Tabi nga ko. Joy promise mo agudwata Bren. Wan, dalag na kaya. Ay, nagpaglaangan ta nasarakak da ito agrupo yung. Nabiit kaya talaga ti bumaknang dito Wala. Pasig ngamin atakaw dagiti laklako tayo. Iso pag namayan da ito trabaho. Wen nga ron. Ay na, sapay ko mata bumaknang akon. Wan, basta lalayin taglako. Diyan lugan ang hinginaan, idil mo. Tano sikat yung makalako ijay. Dakay, bibigay mo. O sige, agbiro ka kiti pangilakwak, Bren. Nagalaam di tabilbilagam a kwarta anak ko. Nagadaw. Bingay ko iti naglakwak alugan, nanang. Ahente ak nga may ng tiluglugan. Iso adi kay mas daaw. Anya? Ato iti kwartayo. Ni Brent ti umawag. Sabi nga ta nga umawag da ito Hello? Hello, Mira. Natiliw kami. Adda kami ita dito presento. Kahit labing ita. Yung pinaraman ko tinagan mo. Imbagami amin anagan yung kakadwami. Tapno amin tayo kat mabalot. Anya? Apay nga ay manjak. Jak tayo ti mabalod. Apay, anya mabalod nga ibagbagam Mira. Nanang, tulungan dag. Ilang mang dag. Jak kaya ti mabalod. Nanang, jak kaya ti pagbaludan. Kaya't kundi rumar ditoy. Rosa, Ano sam ti bunga ti aramid mo Mira? Anya agay, kat kasta mo ti pinilim agkasat mo. Sana ka nagkurang anang bagbagakan ka. Ngam dinak dinangag. Iso nga ano sam nga apitan ti bunga ti aramid mo. Kaya't kumatla ti bumaknang iso na aramid ko ti kastin, nanang. Napintas ti agarapaap. Ngam tinasaya at kumaawagas. Iso pag nakmam day ta na pasamakan ka. Maditirik nak amabalod kan. Ngam awan maaramid ko anak ko. No apay mat ngamin adi mo dinangag dagiti pamagbagakan ka. Pagkawanan dak ko no nagbali na kasukir kada kayo, nanang. Kanuawan na saya at ngayon pagpakita kada kayo. Agbababawi Al, saan pa yan naladaw ti amin? Adapay gundaway mo nga agbabawi ka na agbalbaliw anak ko. Basta agsingsing pat ka kuman. O nanang, ikarik. Liklikan da garamid iti saan na nasaya at iti pada a tao. Tano dakas ta aramid mo, awan na pintas abanag mo. Alaga gayam, di tanti nagibusan, di pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyang, di tao. Insura ti pagayam yo, Jenna Almoyne. Agyaman kami manan. God bless kada kayo amin. Biyang, di tao. Kanenta amin ito in-order ko makan, Amy, ha? Nagadumatan, Sir Joe. Maibos na nga ta dagito eh. No, di ta maibos. I-take out tanto na. Yawid mo. Aywan gaya. Ato iti kwarta. Ala, apay nga ikanak manan iti kwarta, Sir Joe. Nadada dito iruar. Jong, kunamlatan kanya. Ija lang yung opisina ti pangawagam kanya kiti sir. Okay? Sige, Manong Jong. Tulong ko tayo kwarta ken ka. Para itidwan nga anak mo. Masya anak namin ken ka. Tawan nga tulungan pang isaksakan ka na anak mo.
Manong Jong, Kat gabi ti kasta sitwasyon mo, na-develop ti rin natin ka, Amy. ha? Ay ayatin ka. Ala, di mat adda nasawa, Manong. Wen, gamjak ay ayatin. Pudno, nagdandan na kami. Ipagpagapuklahan kadagitan nak mi. Nabayagan na kayat ko sila. Siya ang kadagitan nak ko. Di da kayat ngagsina kami iti inada. Manong Jong, Pada kami awan rik nanay ti tunggal maysa. anya? Kasano nga rod anadan kayo iti anak? No awan rik nayo iti tunggal maysa, Manong. Pagayatan lagi ti dadakkel mi ti ani. Agragot da amadda ni tapo ko. Iso dinagdagda kami amadda ni tanak. Ken naimbag ko nam ta nakaanak pa iti wala asawa. Inauna nga minda asawa kam siya. Anya? Kat nada tumtumboy siya asawa. Iso nga astig ang makisasarita kanya. Awan pa'y lamlambing na kanya. Tateam mo, masusurok nga yate. Ang kasya matugali na. Iso nga awan nam nama, ay mi. Manong Jong? Kahit ko kumamatarik na ang tibagbagada nga yan. Sakbay ang mataya. Kat siga din nakarik na ang kitay. So asabay ko ma, tatagasat ko kain ka. Ngam, kasano no mamuan ti asawam no bilang aklunan ka? Awan pakibiyangan na kanya. Kat no di nakasarsarita. Uray panlangan, sana makisango. Anya? Isong uray ag babae ha. Awan ang yaman na keng kuana. Isong awan ti rumba nga pagdanagam. Ay mi. Mama, awan ka di pa ni Papa? Awan pa'y si Lina. Takuna na nga the overtime da. Overtime na laka na yun. Ha? Hello? Okay, umayan. Bye. Ma, rumwarak biit. Papa nam iha. Dalagayim ko asab to kisi plaza. Agsubliak mo't ladagos, mama. Oh, ang yaman nak tayo naklon nakmatlagan ay mi. Nasingpat ka ngamin kanya, Jong. Kan amo ka din naktulokwan. Akas iti inaramid dagiti amma, dagiti duwang anak ko. Dak marami tikmang lukukin kay mi. Namin, ay ayatan ka unay-unay. Si kalang ti babae anak karig na kiti kastoy. Ay ayatan ka mat, Jong. Ay wang gaya. Oo, natin ko ibagwagan na iti relasyon ta. Ilimad ta ti ami. Di ka ko magpadlaw iya opisina, ay mi. Wen, Jong. Sikat ipang panunutek. Diyan kaya't ang mapiktaran ti trabaho. Di balikan niya. Oray may katag iti trabaho. Yung sikat ipang panunutek, ay mi. Sa nabali. Taka na yung nagtunti mapan di balayo. Oray, tinted ti sarming tulugan ko. Saan data makita ti tiunan? Jong. Pasensya ka na. Tatita mat mabalin ti sumurag iti hotel. Tama nga na makakita ka data. Iso di tilatan o nagtilugan ko. Ti pagbandingan ta. Asino jay kanayon amang itultulod kan ka nga agawid ay may? Ni Jong nanang, nobyok. Anya, asino man nanday dyan ang lalaki? Kaopisina ak nanang. Ito madamdamay tarayan na kamanon. Madamdamag sangit kan Ginto mapasamak day tananang. Ngamin, nasingpat ni Jong. Adayo alaklakay nga may ti siyak. 45 di taon na. E dinto ta siya ka 22 laang. Patsa ka din naktulukwan day jay. Agkat yam amom nga rod ah. Di mo matpadagasan dito'y balay. Wala nang. Kanayon ngamin ngagdardaras. Agam ti bali, yam amok tumatlaang kada kayo. Api anala daw kasi mrag dito opisina ay mi. Naladawak nga rod anak kariin, Jerry. Hey, kanayon kala amala daw. Agsasarunon tila daw mo. Bibiyang mo kuma, Jerry. Si kaaya ti boss. Ay ala, apay nga kas ti pa nagsusumpat mo ah. Timangsit ka maten. Kasano? Kat kunamlano asino kamata namang sitsita kanyak. Ha? Di naktupay sitaan ni Sir Jong as supervisor tayo, si kanto lakit din. Ha? Inton maminsan, tanangam ti pa nagsasaom. Tano ag kamali ka. Masisante kay ti trabaho. Ay ala, apay kas jay mo tanda niyang ay mi. Bigla timangsit. Ha?
Anya ka ti mapaspasamak iti dahi ta babae. Itamit lakas jay kanyak. Ada nga tayo basol ko kuana jak amo. Apa Jerry, anya dyan na idanon kanya. Kasla ka kanumatan kalaingan dito opisina. Manmandaram kanumatan dagiti kakadwam dito. Ay, ala, nagkuna sir. Basta kasta tinaidanon kanya. Awan karbangam amang manmandar ka dagiti kakadwam. Tasaan asikati boss dito Jerry. Ala, saan ko aman mandaran lagi ti kakadwak, Sir Jong? Wano, ni Aimee, tinagipulong kada kayo. Ay na, kat no isutin na nga pa kanya. Di na magkulaang met, no apaya ka na yun na maladaw asumrek. Ang nagungot kat din. Di mo ngamin pakibibiyangan dagiti kakadwam itar aramiden da Jerry. Tila yung trabahom ti pagibiyangam. Naawatam. Yes, sir. Urahin ka dyan ko, Jaime. Kami dyan ko ba't ipamakayarin ka? Tapno saan tata makita dagiti katrabawan ta? Wen, Jong. Sige, umuna ako na rumah. Apay nga yung sardeng mo tilugan mo dito, Jong. Kailiw ko una yan, Jaime. Adata dito tilugan mo. Okay lang. Awan makakita ka na dito na. Ta sana makita iti ruwar no at dito na ti tao. Jong, Embes sa pagutin ka ti kwartata. Itad kulangan kan Jaime. Jong, Sigal ako mga minang ti kabalay ko, Jaime. Gampang panunutak namin dagiti anak ko. Iso tsak masinahan di asawa. mabalin ka di, Jong. Di mo sang kadakamat ti asawang nagkadwata. Sorry. Saan na maulit, Jaime? Papa, mangtad kayo man iti kwartayo. Uray siyak papa, awan kwartakon. Kunamot ngamin ni mama ada kayo kano ti pagdawatan mi. Tadiyumot kano ititad ka ni mama ti sweldoyo. Aginot kayo man Matsilina, Christina. San aga po da trabaho mikin ni mamayo. Kat gastos kayo matan agastos. Anyamot kan, bitin man ti allowance ko. Awan pa'y ganas. Makapasadot tag eskwela no bitin ta allowance. Surwan nyo tagino, tanarigat asapulan ti kwarta. Pangip-ipanam iti sweldom, Jong. Iduldulin ko, tanarigat no mabitin ti tuition pidagitan anak mo. Hiyag mo, tasyak ti mangidulin. Siyakon, Makatawan laang ti urayan, agturpusan ti inauna nga anak ta. adu pa'y ti paggastusan da. Iso nga aginot tayo. Awan serbi ti kanayon a panag-overtime mo. Tawan mat maited mo a sweldom. Apay ay apa kasi kurang ti sweldok dalya. Kat adamat sweldom. Ha? Agur urno nga ko naklangarudan. Ala, maturog ka kid din. Rabiin. Good morning, Sir John. Morning. Jaime, attendis ko na rin dami sa table mo. Okay, thanks. Nagpunlo ko, Jaime. Kalipin ko sumo. Tagiwat mo, ang mga numangagda ka. Ala, atay wanak dito yan. Silina, apay nga ita kayo laang. Napanan niyo iti adim idirabi. Nagkuyog kayo kadi. Ni, saan mama? Sa bali tinapanak. Sa bali matkankwana. Anya, kanayon kayo na marabian. Kasta ayat estudyante, kanayon a marabian. Madama ti review mi kadagiti kaadala ki Jay Balayda, mama. Tao madanin ti exam mi. Apay ang masapul nga umadayo ka nga ag-review. Ag-review ka dito'y balay. May mayat mat lang, nadakadwak nga review, mama. Boring no may maysak. Anya, Oh, at iti kwarta mo, Jaime. Igatang kami ti masapsapol na kita anak mo. Ganun kumatang ka mo tinitikat mo katangin. agyaman Jong. Nakadungdungo ka kanyak. Kasla asawa ka. E siya tunggal sweldo. Magtatak iti kwarta. Agyaman Jong. Kasla asawa mo ti pangibilbilangak kan ka. Nag-aapa kami ta asawa. Kahit ko na sinahan. Yung ipagpagapok kalagit anak mi. Panawam nga minan tapno datan ti agden na. Pagkat mga rok. Kaya sampay nga ita. Tumteng to tayo tagong tao, Jaime. Urayat pa yung makaturpos sa anak ko. Sakbay asinaak, di nada. Ala,
Pagandaram nga rudan tuylugan mo. Tay tulod na ko ni Jabalay, Jong. Matamdam apay. Aginiling tapay, Jaime. Adda babae man niya. Anya maninday ta nga ibagbagam dalya. Agat atap ka manin iti angin. Amo kon ti ugalim, Jong. Agparik na kanyak. Tunggal adda babaem. Kunamsa. Saan lanam na minsan aliliputan nak. Kunak no nagbalbaliw kan, ngam ulitam latagayam ti agbabae. Agtal na ka dalya. Awan ebidensya mi ti dayta. Kat, dayta lipstick di tatangid mo. Nga, Saan ka di nga ebidensya dayta? lipstick na ibagbagam mat. Aklo na mga minan ti agpay sujong. Di kan aglibak. No awan ebidensyam, di ka basta agpabasol dalya. Kat, dayta lipstick di tatangid mo. Saan ka di nga ebidensya dayta? Saan a lipstick dayta? Tinta tinalabasit a ballpen. Naisagid ko laang. Jong, apa yan di nakapampansinan? Manungal daw nakasta ka kanya ka. Mabalin ka di Jaime. Di nakdisturban. At dati di opisina. Di ko malaking trabaho tatinto na rin ta. Apa yakasta ka matan? Matayuan nak di ti table ko. Tama nga numakadlaw dagiti kakatwata. Jong, Manawan nak dito rin ko na. At upay taramita kay mi. Oy, Amy. Ada nakadalo na damag kanyak. Puno ka di nga da relasyon nyo ko ni Sir Jong? ha? Nakamon iti dayta. Awanan niya. Ada insenta kanya kaladawan nyo. Kita o, nag-sweet kayo. Ha? Aklo nam nga minagdag paiso. Jerry. Wan, aklunag. Ngam, iti dayta. Ngam, di na kon pampansinan ni Jong. Kung naktupay ka, nadlaw ko di dayta. Na very close kayo itong galmaysa. Tsaka mo, no, apaya di na kon pampansinan. Ay, di mo sangitan. Saan ani Sir Jong ti maikaripawakan ka? Ada asawa na. Ken babaero. Ha? Uray single mom ka, pilyam kumamot tayo pakiinayatan. Sana kung formilanitan, nakaasi dagiti anak mo. Awanan bain at talaga day chay at Jong. Adagayam manan babae na. Isuatin akong pagan ano. Gusto ti ko na ni Jerry. Saan anig Jong ti may kari para kanyak. Talaga gaya mamanangal linaw day chay. Alme, anak. Di ka mangano. Nangan kaming kadagiti anak mo. Napsugak pa'y nanang. Ni, ape akas ka ti jar mo. Aglaladot ka. Kaslad da problema mo. Kwa, awan nanang. Baybay andak lang. Nanang, agyaman ak iti anos yo ang mga uawir kadag iti anak ko Bayhan nyo, tano makaapruda. Ikan kayo to iti ado akwarta yo. Ni, apay, agabrod ka ya. Uwan nanang, agresign ako iti trabaho. Diyak kayat ijayan. Rugya akon nga ipagna ti papeles ko para abroad. Makalawasan asan anagaw awid ti amayo. Napanan na ka di manan, mama. Diyak mo, tatunggal ang damag. Bugkaawan nak adagos. Ay, sapay ada ko maibagak kada kayo kini Papa. Uray siyak, mama. Ada ko maibagak. Anya dayta. Ibagayon kanyak. Tadyak ammono kaano nga agawid ja amayo. Ada nga min milagro nga aramidan na. Iso marmarapukaw manan dito'y balay. Masikugak, mama. Anya, Uray siya mama. Masikuga. Ngam ada asawa ti nakasikog kanya. anya. Katimot na kasikog kanyak. Intarayan na kon, mama. Ngamin, ado kami ang babae itibiyag na. Anya. Payakas ta tinagtungtung paalan niyo, anak ko. Naggapwam.
Mano nga aldaw adi ka nagaw-awid dito'y balay. Agdatarasa, di naktaktakan dalya. Rumwarak mo lang. Mabit laang, masikog dagiti anak mo. Ha? Anya ka din dito nga ibagbagam. Kasaritan dagiti anak mo, tapno mapnag ka, Jong. Unay kayo matan. Kung nakluwag at adal kayo, ngam sabali mo gayam tararamidan nyo. Imupubingan kayo kailangan, ngam nagpaskog kayo. Sorry, Papa. Ha? Sorry, Mat, Papa. Di kailan nagpampanunot mo, Ten. Di us-usaran, tapanunot nyo. Kadda kayo, Papa. Us-usaran nyo kadimot ti panunot yo. Ha? Oy, Selena, di nakapagsawa ni tigastaan. Husto nga ron ti panagbababae yo, Papa. Naminado na dara sa pinagsangit yo ni Mama kapoy ti kastang aramid yo. Agsusukat dagiti babae yo. Gustan, agulimag ka naon umno nga ibagam, Selena. Napaturog kun ti maysa nga apo ko ta, Jong. Mandela, napaturog ko matante may sapay nga po ko tadalya. Kaas ka dito ang puta. Awan mabangunan da nga amada.